6:42 pa lang. Ha? Iba pala. Iba pala. Iba na rin ako sa akin.
Good morning, matino po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyong nobina kan sa tong patron. Heart I'll feel with sadness, saints shall call on you. Turn our tears to gladness, suit our mystery. Patron of the hopeless heart, work on me your wonders are. Change to joy my every it be His holy will. Like you I long to be, every more His friend, now and eternally. Love force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wonders are. Change to joy my every it be His holy will. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Sacred people, our Lord, the blessings. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made the heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and to love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, we who give you the power to do do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your most powerful intercession.
intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor the Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you and Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor the Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we evoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face Jesus our assurance. Saint Jude, pray for us. All for all invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Huwebes, Memorial ni San Bernardo Abad, abot asin doktor kan simbahan. Sabay man yato sa misang ini ang mga intensyon, mga pasasalamat, tupas da August 2026 PNLE, ni Angela Teres Basilio, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for spiritual guidance and Winthrop, Francis and Angelica, ni Kadsarong Anonymous, for guidance for board exam ni Daphne Valenzuela, for PNLE board exam 2026 ni Kan Anyuso family,
to pass the PNLE 2026 ni Marian Bigiras. For CHISCA guidance during the board exam ni Joel Tunga and family. To pass the PNLE 2026 ni Marian Bigiras. Guidance to pass the psychometrician board exam of Maria Isabel Maralet ni Maria Isabel Maralet. Guidance to pass the psychometrician board exam ni Jamaica Chris Bautista. For successful August 2026 board licensure examination for psychologist and psychometrician ni Joseph Gabriel De Vera. Blessing for UST Legazpi psychologist students who will take the psychometrician licensure exam ni Sir Vince. For family, friends, and own healing ni Jenny. For clear mind and guidance of Luis Angelo Pasha ni Sonia. For normal ultrasound and x-ray result ni Renita Apalit. Siringman, pasasalamat ni Mirna Loveres and Lunyosa family. Sa special na kahagadan, asiringman pasasalamat kang Aguilar family. Special na kahagadan, guidance for the Holy Spirit for panel interview ni Hubert. To pass the licensure exam of civil engineers ni Camille De Jesus. For successful passing of PNLE by Johannes Christopher Bitao in honor of St. Jude Tadeos by Yvonne D. and family. Siringman, pasasalamat. Canciano and Vera family ni Janet Diaz. For Christy Luis and Pasis by Sonia. 8th birthday ni Lucia Navarro. Siringman, pasasalamat ni Evelyn Hana Asin Lauta family. Sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Eduardo Can Mendoza family, Maria Los is AA Bat 7579. Sa kalag ni Karina Elmar Charbin, Candiskaya family, sa kalag ni Jean Candomingkil family, Jose Ninil Fali and family, Anghela kan F&S Velasco, Melvin ni Jose and Evelyn Diaz, Maria Lerma, kan Aikotso family, Four Souls in Purgatory, ni Madonna Magdaraog, Rosa and Nicolas, kan Lauta family, Bernardo Sr., kan BGM, Nelson by Ermali, Emmanuel, by Lorna and Ryan and family, Bernardo, Roberto, Catalina and all souls, ni Mr. and Mrs. John Piapi, sa kalag ni Bernardo by BGM, sa kalag ni Bernardita, Ernesto Jr., asin Edgar, ni Sonia Pasya, sa kalag ni Arcele, kan Bakisal family, Camille Joyce, ni Carmen Angis Canyo, Roberto Sr. and Lourdes, kan Dunasco family, sa kalag ni Melvin, kan Mendinas family, Virgilio, ni Roslyn Velasco, Camila Joyce, kan Austria family, and Lilia and Protasio, ni Jonathan. Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Tinipon galing sa Diyos na sa Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, Enot, Agosto 20, pinaggigirumdom niya to, isin na celebrar an memorial ni San Bernardo sa rong abot, sin doktor kan simbahan. Hagado niya to an sa iyang tabang, asin intercession tanganing kitamanan sa tuyang mga kakayahan.
o ano man na talento o abilidad na itinao sa tuya kan Diyos, magamit niya to sa pagsimbag, sa imbitasyon kan kakurangnan na maglingkod sa kapwa, asin sa mahal na Diyos. Aldaw man na ininin Webes, kaya kita sa komunidad nagkakatiripon sa pagtaong onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Ngunyan bidbidon na, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurangan, mahirapan, kakurangan, mahirapan. Kristo, mahirapan. Kristo, mahirapan. Kakurangan, mahirapan, kakurangan, mahirapan. Mamibi kita, O Diyos na nagibok kay San Bernardo Abad, na magbanaag sa saimong simbahan, asin magliwanag sa higos para sa saimong harog, orasan sa mo, hulikan sa iyang pamibi na kaming liputok sa sining na Espiritu, padagos maglakaw bilang mga aki ni liwanag. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Olay nin kagurangnan, ipapahiling ko ang kabanalan nin sa kuyang dakulang aran na pinagbasang-basang sa mga banwaan, na sa indong pinaglanghadan sa tahaw nindo. Dangan makakamidbid ang katawuhan na ako ang kagurangnan. Hulita sa atubang ninda, papatunayan ko na ako ang kagurangnan. Hulita sa atubang ninda, papatunayan ko na ansa kong kabanalan huli sa imo, olay nin kagurangnan. Hulita ko kwaong ko kamo hali sa mga banwaan, titipunon ko kamo hali sa manlain-lain na runa, asin dadarahon ko kamo sa sadiri nindong daga. Wiwirikan ko kamo nin malinig na tubig, asin malilinigan kamo kan gabos nindong kaatian, asin hahalion ko sa tahaw nindo, ang gabos nindong mga Diyos. Tatawang ko kamo nin bagong puso, asin bubugtakan ko kamo nin bagong espiritu. Hahalian ko ang sa indong hawak, ang pusong gapo, asin bubugtakan ko nin pusong laman. Ilalaog ko sa indo ang sakong espiritu, asin gigibon kong maglakaw kamo sa sakuyang mga tukon. Mag-ingat kamong makautob kan sa kong mga pagbuot. Mag-eero kamo sa daga na itinao ko sa saindong mga magurang. Asin kamo magiging sakuyang banwaan, ako magiging sa indong Diyos.
ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Papabulusan ko sa indo ang malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Papabuluson ko sa indo ang mga malinig na tubig, asin hugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos, asin espiritong maimbod, tawan sako. Hari ako pagsikwalan sa imong atubang, ang sa imong banal na espiritu, hari pag-alias sako. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin hugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Giraray, paugmaha ako kan sa imong kaligtasan. Buhayas ako ang espiritu nin kalodokan. Itutukdo ko sa mga masumbikal ang sa imong mga dalan. Asin ang mga parakasala, mabalik giraray sa imo. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin hugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Huli tada imo ikinakaugmaan mga dulot. Magtauman ako nin dulot, da imo aakuon. Ang sakuyang dulot, O Diyos, iyo ang espiritu na nagsusulsol. Puso na rinunot, asin mapakumbaba, da imo isisikwal. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Ang banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah. Sa pinod mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Giraray, si Jesus nagtaram sa paagi ni mga parabola. At kahadaan ni Diyos kabaing sahade na nagpakasal kan sa iyang aking lalaki. Sinugo ang mga surugoon, tanganing alukon, ang mga imbitado sa kinasal, alagad da inagturunga. Giraray sinugo ang ibang mga surugoon asin ipinasabi, tarami ang mga imbitado, andam na ang bangkete, ang mga baka binuno ko na, ang gabos andam na. Madya ka mo sa kasal, alagad dai sinda pinagmangno kan mga imbitado. Ang saro nagpasiring sa uma, ang saro sa negosyo, bantang ang mga sinugo, dinakop kan ibang mga imbitado. Kinulkan, asin ginadan. Ang hade na anggot, sinubol an sa iyang hukbo, ipinagadan intong mga paragadan, asin ipinasuloan sa idang banwaan. Danga nagsabi sa mga surugoon, andam na ang kasal. Alagad ang mga imbitado da maninigo. Kaya, paduman ka mo sa mga tinampo, asin imbitaran nindo ang gabos na sa indong manumpungan. Nagluwas ang mga surugoon, nagduman sa mga tinampo, asin tinipon ang gabos na sa indang nanumpungan. Marahi asin maraot. Ang sala, kan bangkete, napano nin mga bisita. Paglaog kan hade, nangalagkalag sa mga bisita, asin namasdan na may saro na dai kan gubing pangkasal. Sinabihan katuod, paanong nakalaog kadigdin na dai kan gubing pangkinasal? Ang lalaki day nagirong, ang hade nagsabi sa mga surugoon, gapusan hindoan sa iyang kamot asin bitis dangan tapukan sa luwas. Sa kadikluman, dumanan pagtangis, asin pagragot kan mga ngipon. Ulita kadakol kan inapod, alaga, dikit, ang napipilit. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Na-experience na po nindong maimbitaran, asin imbes na magpasalamat dahil ta imbitado ka, sinabi mo na, hiling-hilingon ko kung maka-attender ako. O ika mismo, nangimbitar, sinimbag ka, hiling-hilingon ko. Pag-arog ka ng simbag,
nagduduwa-duwa yan mag-atender. Kaya ngunyan bagang mga panahon, uso na itong sa mga imbitasyon, igwang RSVP. Nakalaag kung anong telepono o telephone number ang dapat mong apudan to confirm your attendance. Kaya itong panahon day paman kayan, kan panahon kan sa tong kakurangan. Kaya ansiring na disposition, minsan mga tugang, nadadarata sa mahal na Diyos. Iyuman baga kita minsan sa Diyos, may imbitasyon, bangkete, ang banal na Eucharistia, pero dahulon po kitang mga excuses o palusot. We can even make adjustments sa satuyang mga schedule for some other occasions. Birthday, anniversary, graduation, pwede kita mag-leave. Pero nga taan siring, data pwede gibuhon pag-abot sa imbitasyon kan mahal na Diyos na mag-atindir kan sa iyang bangkete. Ini mismo ang mensahe kaining parabola na itinaosan kan sa tuyang kagurangnan sa sato kunya na aldaw. Sarong hade, imahen kan Diyos Ama, na nagpakasal kan sa iyang aki, si Jesucristo bilang sa tuyang bridegroom. Kadako lang inimbitaran, poon sa lumang tipan. May mga propetang surugoon na ipinadaratanganing mag-imbitar sa mga tao. Alagad pinag-isnab. So iba sa indasosog sa Ebanghelyo, pinagkulgan pa. So ibig sabihin sa nakaini mga tugang, ang problema bako man dahil tadaing imbitasyon. The problem is, or manunungod sa satuyang priorities na magsimbag sa iyang pangapudan. God's invitation is not just another appointment. Let us remember that. It is the invitation of a lifetime. Sa bangkete, kan sa tuyang kagurangan. So, ibig sabihin po kay ni Enot sa Gabos, padagos pala namin naimbitar ang Diyos sa sato. Aru-aldaw. Aru-aldaw, iniimbitaran niya kita na magdulok sa iya. Iniimbitaran kitang makisumaro sa iyang bangkete. Iniimbitaran kita na padagos na dumulok sa iya, na magpatawad, na mamuot, asin magmakulog sa satuyang kapwa. Kaya lang, maski sinasabi niya na madya na kamo, handa na ang bangkete, kadakla na beses, siring kaining mga imbitado, we usually make excuses. Sa kanakakurangnan, busy pa po ako sa trabaho, busy pa ako sa Facebook, busy pa ako sa cellphone, busy pa ako sa negosyo. We can even spend 5 hours sa mga short films na nahihiling ta sa Facebook, di ba? Maski may advertisement, tigtatsagaan ta. Pero nga ta sa mahal na Diyos, di ta kaya gibuhon ang siring na pagsimbag sa iyang pangapunan. Pag-abot sa Diyos, next time na lang, kakurangan. Once I was assigned as spiritual director of the youth in one parish, I usually encourage them na kung may time kamo, magayon na urual daw before you go to school, before you go to work, maghapit sa simbahan, magpangadji, mag-attender kan misa, ang simbag po sa kuya, sa kanangaya, Father, paggurang ko na, pag-arog na ako kay mama, ang edad ko, urual daw naman kaya ako masimba. Ang simbag ko sa iya, paano kung dai ka na pagurangon? Yung baga, we procrastinate minsan pag-abot sa mahal na Diyos. Paano mananggad kung dai ka na umabot sa puntong tawan kang oportunidad na gumurang pa? So, you will lose your chance. And ini pong siring na mensahe, bagayunon ining dinidescribe digdi sa buhay mismo, kan santo na ang memorial sa tuya pong kinigirumdum mo niyan, si Saint Bernard of Clairvaux. Si San Bernardo po, maabilidad na tao. He was an influential abbot. Yet he chose a life
centered on Christ. Maski maimpluwensya siya, popular, maabilidad, mas pinili niya na si Kristo ang maging sentro kan sa iyang buhay sa paaginin pamimpi, simplisidad, kapakumbabaan, asin sa paagikan sa iyang dakulang pagkamuot sa satuyang mahal na ina. For him, responding to God was not simply saying yes sa nguso, kundi pinatutuuhan niya po sa iyang bilog na buhay naan sa iyang yes sa iya po ining maitranslar sa iyang pagkabuhay. So I have 2 questions for you. Ano itong mga palusot? What excuses keep us from God na nakakaparayo sa tuya sa mahal na Diyos? And ano pa itong sabihon ta kaipuhan pang baguhon sa satuyang buhay? Sabi nga ni kanibanghelyo, the invitation has already been sent. Ipinadara na kan Diyos ang sa iyang imbitasyon. Ang bangkete, andam na. As sinagahalat sa tuya, ang sa tuyang kagurangnan. So don't just receive the invitation. Respond to it. Don't just come to Christ. Allow Christ to change you. Yan manlugod ang hagado niya itong tabang, pamibi as in intercession ni San Bernardo para sa to. Nabako manlugod ang simbagta sa kana po kagurang na. Imbes, masabi niya to sa saya orual daw, uya, ako kagurang na. Uya ako, andam na mag-utob kan sa imong kabutan. Amen? Sa ngaran ka na maagi, as in Espiritu Santo. Amen. Itinutulog niya mo ang alakasin ang tinapay nganing maging kakalus din buhay na mayong kasagturan. Akoon mo kagurangnan ang samuyang dulot mo niya tandakan sa muyang pagkaon sa imo asin sa kapwa. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa imong kahalangkawan nagdudulot kami kan sakramento, nin pagkasararo, asin katuninongan. Sa pagrumdum ki San Bernardo Abad, nabantog sa tataramon asin gibo, maingot na naghinguwa na magdaranin pagkasararo sa katiwasayan kan sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasangkoran. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan, hulita sa fiesta ni San Bernardo Abad, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan, nin makijos na pagkabuhay. Hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, as ininaon tabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos,
nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan. Daing tapos na nagsasabi, banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi, sangaran kan kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak sindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, tan sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan na papabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, kasin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Special tang girumdumon itong mga kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay, na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Sinda, sinaan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kairaki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa ibo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siling man, huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, kasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kakurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo, sa daga ninsiri sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan,
asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog, sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Yan sa tuyang ihiras sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakpan. Kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang panugang pamana na iniidaw ning sa kuyang duhukang puso. Ang nabuhay nilingawan sa pagsunod sa linakawan, pakusuga sa kaluyahan, mauto ka sa imong kabutan. Dawad gabos mawara, dawad gabos magbaya, sa urong na mahalaga, ika mapasakuya. Padan kagurangnan,
the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan, ang kakaano na sa mong inako sa pagselebrar kay San Bernardo, maghimo sa mo kan sa iyang bunga, tanganing kaming pinakusog kan sa iyang mga paarog, asin natugduan kan sa iyang mga hulit, mabihag sa pagkamuot kan sa imong tataramon na nanitawo. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 26,084 pesos and 55 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras din misa, nag-abot man po sa 3,151 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,814 pesos and 20 centavos. Siring man, ngunya na aldaw, Agosto 20, magpuon na po ang misa nobinaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion sa oras na alas 5:10 nin hapon. Sa mga aldaw nin Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobina mapuon sa oras na alas 5:45 nin hapon. Sagkod po ini sa Agosto 28. Sa Domingo, Agosto 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday. Kung sain, dadarahon ta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000, 1,100, 1,000, asin apat na 500, 400, as in 300, 200, Teacher Alex, 1,000, as in Roderick and Elnes Dilavin, 500. Diyos mabalos po. So digdi po sa parokya, isa-celebrar man niya to sa bulan na ini kan Agosto, ang kafiyastahan kan sa tuyang mahal na ina bilang baga patrona kan bilog na probinsya kan Albay, asin bilog na diocese kan Legazpi. So pinupunan ta, ngunya na aldaw ang novenaryo, matapos po ini sa petsa 28, asin sa Sabado 29, August 29, sa laog kan alas 4:30 misa, gigibuhon niya to ang selebrasyon kan sa iyang kafiyastahan. And immediately after that, magkakaigwa po kita nin pagprosesyon. Ipoprosesyon niya to ang sa tuyang mahal na ina. So iniimbitaran ko po kamugabos na makisumaro, magpartisipar sa satuyang mga aktibidad sa pagtaong kontra niya to sa satuyang mahal na ina. Salamat po sa mga naglingkod sa satuyang altar, poon sa choir, live streamer, lector, commentator, lay minister, mass collectors. Salamat po sa inyo kapos. Matindog na kita para sa huling bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa intersesyon ni San Bernardo Abad, asin ni San Judas Tadeo, bendisyonan lugod kita nin Diyos na mamumuton asin maheherakon. An Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos.
sa mong kahilangan. Pusan Judas Tadeo, kami kahirapihan. Pusan Judas Tadeo, kami kahirapihan. Sa bagyo kami hinagod, kalong nagrarumang lahi, kan buhay abansa, kang panumpain, dakon na si mong tinabangan, ulikan si mong kapangyarihan. Pusan Judas Tadeo, kami kahirakiman. Pusan Judas Tadeo, kami kahirakiman. Salamat po.